بدين في كلا تنبدين تنبدين جبدا مصباح خلو كيت يا متين Amen. هاتا جبرو لما كان بسايب كل سومل كفل لغفي خد مجينا سوين كان توري شمع فاق من خمو خبر دي بود ميراث ملك بثني خاي مسلخ شوا برمانتا. Chères familles, chers amis, aujourd'hui on accompagne Yaakov ben Abraham. Yaakov ben Abraham nous a quittés le dernier jour de Hanouka. Le dernier jour de Hanouka, où tout le monde a allumé les 8 bougies de Hanouka. Le candélabre tout entier était éclairé. Voilà que le sage nous dit que chaque lumière du candélabre était une qualité de chacun d'entre nous. Et Yaakov ben Abraham a tout fait pour que ses enfants réussissent dans les études et qu'il voulait toujours que ses enfants soient les meilleurs. Des personnes qui vont réussir dans l'avenir. Une personne qui savait l'importance du travail. D'ailleurs, il a travaillé jusqu'à 88 ans. Une personne qui savait les valeurs de la vie, les valeurs de partage, de générosité. Une personne qui a fait du volontariat. Une personne qui a aidé les autres. Et bien sûr, qui était joyeux, qui donnait à toutes les personnes qui étaient autour de lui. Yaakov nous a quittés, donc Hanouka comme on a dit, et aussi aujourd'hui c'est la veille de Shabbat. La veille de Shabbat, on sait bien que la Neshama monte directement, l'âme monte directement au paradis. Et donc là, on est quelques heures avant Shabbat. C'est sûr que Yaakov ben Abraham va monter directement au Gan Eden. Et puis, c'est pas par hasard que dans notre paracha, dans notre sidra de la semaine, demain, nous allons lire aussi le décès de Yaakov. Demain, les derniers mots de la sidra de la semaine, c'est donc le décès de Yaakov et le décès de son fils Yitzhak. Mais surtout, ce qui nous concerne, c'est Yaakov Avinu. Yaakov a tout fait pour son peuple. Il a eu beaucoup d'épreuves, mais grâce à Dieu, les dernières années de sa vie, 17 ans, les 17 dernières années de sa vie, c'était des bonnes années, comme finit la paracha de cette semaine. Comme vous savez tous que quand l'âme descend sur terre, avant de descendre dans ce corps, elle ne veut pas descendre. Elle dit, pourquoi je vais descendre dans ce monde-là? Il y a tellement d'épreuves, il y a tellement de choses qui... À quoi ça sert de descendre dans un corps? Et là on lui répond, on lui dit, tu sais quand tu vas remonter plus tard, après 120 ans, alors tu vas remonter encore beaucoup dans un que tu étais auparavant. Parce que justement tu as réussi à raffiner le corps dans lequel tu étais pendant les années de ta vie. Et donc Yaakov, c'est sûr, avec les belles actions qu'il a fait durant toute sa vie. Et Baruch Hashem, il y a ses enfants qui sont autour, qui sont là, qui vont continuer. C'est la continuité finalement, puisque on sait qu'ici, c'est pas un cimetière peut-être, mais avant tout, comme on appelle dans la religion juive, Bet Achayim, la maison des vivants. La maison des vivants veut dire que finalement, il y a une vie après 120 ans. Et c'est sûr que quand je vous vois tous les enfants et les petits-enfants, je prends très très logiquement que la vie en vérité ne s'arrête pas. La vie continue puisque on est finalement une continuité de nos pères, de notre grand-père et de nos arrière-grands-pères jusqu'à Abraham, Yitzhak et Yaakov. Alors, on souhaite à Yaakov et à toute la famille d'abord une grande, dans cette épreuve douloureuse, Akadosh Baruch Hu vous donne une grande consolation et que sa Neshama monte au Gan Eden, qui repose en paix, Bezrat Hashem, avec très bientôt l'avenue du Mashiach, qu'on pourra le revoir très très vite. Amen. On va demander à personnes qui veulent. Ah, c'était à... C'est un petit peu étroit.
D'accord. D'accord, ok, pas de souci. Allons-y, messieurs. יושב בסתר בצל שדי יתגונן אומר אדוני מקסימום אלוהי יברכו מדבר אבות ובתו יסך לך ואת אחת כנראה תחצה מילה וסתרה לכתוב לא תראה וסחר אלו ותאיתך וסתרה מכל נקרא אלך ראי בנדע סמתנו לך, לא תמונך, ולגליך באוהליך. כי מלאכה ויצווה על תשמעך בכל דרכך, על כפיים ושמך פן צילה וחלך, על שולחן עבדי דינם ורוצו בגדים. כי חזק לבטו וסגרו, יד ישמעי פייני ויום, אם הולך לך על צורך עבדהו, ואחרים יסביעו וערים נשמתי. Monsieur, Kaddish. יושב בסתר ובצל שדי יתגונן אומר אדוני מקסימום בתינו ישמחו יועצך מבחר בשבילי ועמוד לסתך ואת אחד וסתר זנב וזנוב נשלוק לא תראה מפחד ונפת ושנם מידי אמר בחלם מכל מצדך אל אמר אחד אחד ניגש ראי בן אחד ותראה כעת הנושא לא תמונה לך מסביבך תמונה לך מסביבך Les enfants d'abord. Ici, madame. Ah, parce que j'ai pas au cadrage. Sinon, je verrai rien, c'est pas grave. J'ai pris la voix. Je regarde le discours.
On va se mettre derrière pour faire le Kaddish, les amis. On a juste derrière le camion, si vous voulez bien. C'est à quoi? Non, on ne pas de banquier. Ouais, c'est là, les banquiers. Pas chez nous, pas chez les Algériens. Là, tu me dis simple et sobre, c'est bon. Natacha. Approchez-vous pour le Kaddish, les amis. Ah, mais Cher la Maralo d'abord. Pas Kaddish comme ça, il oui, voilà, il mérite. La fameuse libre circulation. C'est bon. שלום עלות בסיינה אלא מן הבויזרי זרימי בנוצי שמיים וארץ הייתן נמות לך לנו שומריך הנה לנו לא ישן שומר ישראל שומריך נמציך יד ימינך ממש ישתוקי כביר בלילה עד נא ישמור כאן כל רע ישמור את נפשך נא ישמור צדיך ובואך ומעתה ועד עולם יתגדל ויתקדש מרבה ועתיד לאתר עלמה לאתר מטיים ופעלה יחלה, ופרק חייה, ומחלק עבודת ירושלים, ומלכה פולחנה דדייה מאחה, ולהטבה פולחנה יקרה דשמיה לאחה, וישראל יקרי, וחייכון ומוכון חיי דכל בית ישראל. והגלה בזמן קריב ודיברו אמן. יש ימי רבה ודרה, ועלמה וחיינו שבר מדבר, ולמען ומעשה ותדר ותליל ותלל, שמי דקודשה בריחו. יעלה מכל בירתה שעתה והשמעתה ונעמתה, דם ועלמה ואמרו אמן. יש אלמה רבה משמיה, חיים ושרה וישועה מנחמה ושלווה ורפואה ועולה וסליחה וכפרה ודבר ויצרה. לנו את כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה ובהחרמה ויעשה שלום עלינו ועל חלם בישראל ואמרו אמן. Amen. Terminé avec la Shana. טוב שם ישמן טוב יום נובד נוי ולדו סובר דבר כל שפט ולמום ולתמות תפשמו כי זה כל האדם ילזו חסר לכבוד ירד ומשפוטם מנוחה נכלה משווה נתחיל תשינה ומעלה קושמית לא מתברא יקר מירים מה זה נכלות סמכה פאתה שתפש וקראת שלכם המחינה פשפונה ויכול הכתוב וחיים השם תלמדת ובכתב שבת בשם הטוב יעקב בן אברהם רוח האדוני תניחי מגן עדן וצד נמתקו מלך מחמכים ואחם עליו יחמל עליו מלך מחמכים ואחם אסתיר בספר וסתרה לו לחזת מן המעליים ובשם ברחלו ולקץ מן המדיו מן האחלה דה בשקעו יצחו בצחו אדוני נחלת תגידה ולשלום בשלום והמשכבו יהי שלום יפתי יבוא שלום נקוע ושכלם נחפו ובכל ישראל השומעים ומפרח נוספות אני רצון ונורא Amen. On a coutume de consoler les endeuillés. On va se mettre devant eux, on va les endeuillés. Ok, on va se mettre en face. Et on va leur répéter une phrase, on est avec moi. On va répéter tous ensemble.
Hamakom, Yenachem, Etrem, Betor, Shear, Avle, Sion, Yerushalayim, Min HaShamayim, Tenuchamo. Akadosh Baruch Hu vous donne une très grande consolation. Amen. Sat Hashem, toute la famille, que désormais vous allez connaître que des joies. Amen. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom et Borach et bonne santé. Shabbat Shalom, portez-vous bien. Ça fait bien le temps. Alors, avec tout le respect que je dois, c'est Shabbat, on s'en va.